kanon mais guys, atong sugkayan guys. Magmais sa taron guys, kay perting mahala sa bugas guys, maski sa mais perting mahala po. Mais sa ta guys, luto lang ta ni tungas kilo guys, daghanan na may himo guys. Tunga lang sa kilo mais atong lungag guys. Luto tag mais ato ni siya sugkayon guys para nindot og luto guys. Mais ta guys, mag-utan ta karon ta guys, igluto aning mais nga kanon guys, magluto tag utan, mag-utan ta guys. Utan ta guys. Awag guys, luto na ang atong mais. Guys, tabunan sa na nato guys. Atong paayupan guys. Paayupan na to, hinay kayo. Hinay kayong siga guys. Hinay kayong siga.